Ekber. Allahu Ekber Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber Allahu Ekber. La ilahe illallah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال خشكو برال براهيه هي مش خدي تعالى أو رب العالمين رحمة ما ودي بابت ما وكسو كارت ما وهر كسك حق السر مهبي تم دعا بو بكين يا ربي تهم ياش أهر رحمة حسب بكين يا ربي هر نساخة كما هي توزيترين وقت شفا وسلامتي بو هم يا فري بكي يا ربي هر مرية كما هبي تب رحمة خلق بكي عفي وآزا بكي أهل بحشت حسب بكي جيرانيا پیغمبري صلى الله عليه وسلم رزقي بكي يا ربي هر کسی کش مريكا كخار ولار وجنه ومعصية قرت بيت تب رحمة خا بزغري نفس الريكا راس إيمان بكد لويدا يا ربي تو مهمياش جنه ومعصية دير بخي قنجية وباشية برزقي ما بكي يا ربي تو عيال وذريتي تمسر إيمان راجري عبادت وطاعتي وإيمان البرد لوان شرين بكي يا ربي تشاوى أمت مالكش مالت خدا كم كرين وصى مل بحشت الديوان محمد صلى الله عليه وسلم شاد بختور بكي يلي خشكو برا اف هيبة او هيبة او پیغمبر صلى الله عليه وسلم اجدي بوي من جمهور علماء القال هندكو دوزدي ربيع الأول پیغمبر عليه الصلاة والسلام يبوي. تمالا. Eyniyatê dozdeyê Rebî'il-Ewwel bît. Mirov li gel sîreta vî pêxemberî sallallahu aleyh we sellem rawestîtin. Yanî Xwedê Teala gelek cara musîbet û bela, îmtîhanê bi gelek ebdêt xwe diketin. Sehkê pêxember sallallahu aleyh we sellem baştirîn nimûne ye bo me. Ku hêşta ji deyk nebûy, babê wî çû ber rehma Xwedê Teala. Hêşnî piştî hingê yê ji deyk bûy. Deykê emrê wî bû şeş sal wefat bû. Ew jî çû ber rehma Xwedê Teala. Mamî, bapîrî bi Xudan kir. Heta emrê wî bû heşt sal. Li heşt saliyê bapîr jî çû û şnî tehwîlî def mamê bû. Yanî ev guhurîne xir di jiyana wî de. Bes sehkê çi mirov jê derket ku baştirîn pêxember, serwerê hemî pêxembera Muhemmede sallallahu aleyhi ve sellem ah ev mirove jê derket. Lewa gelek cara wextê bela û musîbet, nexweşî û tengavî bi ser me de tên, însan daîmen bîra xwe û pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bîne. Û bizanîtin wekî pêxember aleyhi selatu ve selam bêjte me eşeddu nnasî belaen el-enbiya fes-salihun fel-emthel fel-emthel. Bela û musîbeta Xwedê Teala dete xweştiviyê xwe. Pitirtirîn kes tûşî bela û musîbeta dibin, pêxember in. Here sehkê jiyana pêxembera bixîne û ew tiştê di Quranê de behsê pêxembera kirî, çend nexweşî di jiyana xwe de dîtiye. Wişnî însanê salih û qenc û baş û hêdî hêdî dîv de dihêtin heta dîmahîkê, heta evrûkeya jî vî zemanê me de jî sehkê. Însan wextê rêka rast digirît, hemî çi dibêjinê? Ev e bo siyasetê ye, bo dinyayê ye, para dizîtin, meslehetê di xwe dipa. Yanî hemî new'ê tuhmat hazir in. Tebîeta vî dînî subhanallah ya hosa ye. Çunku tu wextê rêka heqiyê digirî, her kesekî heş wê rêkê neketin illa dê dijminatiyê li gel wê rêkê û ehlê wê rêkê kin. Çunku her wekî pêxember jî sallallahu aleyhi ve sellem yanî ez dibêm ether e dibêjîtin kullu îna'in yenzahu bima fîh. Her tiştek ka çi tê daye dê wî tê yanî heke dulkekê bibûne heke dulkekê avê bî tu bikeye perdaxî her ew ave dê xalîkeye wî perdaxî. Nabîte şerbet, nabîte ça. Çiku av e. Vêca ew însan çiku xwe dibînît heke tu wî cihî de bît dê wesa bît. Lewa wê hisêbê bo hemiya diketin. Ca ji benê geleka can e însan zivrîte ve sîreta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Bixînîtin û bi sehketê çend nexweşî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tê de çûye û Pêxember aleyhi selatu ve selam çi exlaq û çi rewişt hebû û bo çi Xwedê Teala ev rêze û ev hurmete bo vî Pêxemberî girt. Ceware bê gore sehkêş bîdayetê ku yanî bê bab dihête ser dinyayê. Babê wî berî wî wefat dibîtin û piştî bûna wî jî edetek hebû li Mekkeyê an Cezîre Erebî axleb. Wextê biçîkî dibû bi taybet li Mekkeyê xelk çi ku dihate hecê wî wextî jî xelkî hecê dikir. Senem hebûn ebdîna senema dikir bes dihatine hecê. Li Mekkeyê. Vêca xelk ji hemî rexa dihat da êş û illet ne tu ji êş û illeta nedibin hêşta biçîkî dibire sehrayê badiye ew erebê ji derve da êk zimanê wan yê safî û paqij û bijîn bîtin têkelî zimanê dîtir nebîtin û da dîrî nesaxiya û êş û illeta bin. Lewa êkî ji wan tişta evê Pêxemberê eleyhî selatu weselam wextê wextê ji deyk bûy Piştî hingê hatin ew Murdîat Benî Se'ed hatin da her yekê bo xwe biçîkekî bet û wekî Se'dî ya Helîmetu Se'dîye dibêjîtin behsê xwe diket. Dibêjîtin wê salê gelek hişkatî bû û em hemî hatîn min biçîkek hebû ne min şîr hebû heywanetêt me gelek bêçare bûn me hind xwarin nebû tu mal da em têr bixwîn. Ya me jî gotî dê çîne Mekkê herî kêş me biçîkekî înîn belkî dê bi xêra wî biçîkî babê wan biçîka tiştekî bidene me. Hatin hemiya Amînayê deyka Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem wextê digote wana ev e biçîke da bêjin babê wî kanê da bêjin wala babê wî nemaye êtîm e. Hemiya jî pîviya hindî vê biçîkî bi xwe dan kin ku bab tiştekî bide te heke evî bab nebî bapîran ma ma dê çi det? Yanî wesa hisêba wî naket wekî hisêba kurekê xwe bike, ji ber hindê kesê temaî di pêxemberî de nekir sallallahu aleyhi ve sellem. Hemî çûn herêkê ka biçîkek du biçîk ka çend birin Helîmetu Se'dîye çi rizq nebû, çi kes kes nekete lepa. Îna mecbûr bû. Gote zelamê xwe şîna ev zivre me ve dest xalî wekî yanî wekî şûlekî bû ew jî. Gotî yanî ew dibêjin sum'eta min û biznizê min namînîtin ez dê bê ewê dî bim da biçîn wî kurkê êtîm li gel xwe bibeyn hema her xêr e jî. Wextê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li gel xwe rakirî evê jinkêşnî xêr û bereketa pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem dît. Eger tu sehkê yê yanî Xwedê Teala ji bîdayetê de ew millet hazir dikir ku ev mirove yê ferq e. Ev mirove hindek tiştê diyê tey ferq e ji mirovê dîtir. Lewa wextê behsê xwe diket Helîmetus-Se'dîye dibêjît wextê em hatîn gotî min çi nebû haşayî mala Xwedê Teala mirovê digotê ema kerek hebû ha Kerê wê jî gelekî bêserûber bû. Hemî gava di mal dîmahîka karwanî de û şîr nebû hin şîrî bide te biçîkê dixwe ku xwarinê û vexwarinê bide tê. Hemî gava biçîkê wê dikire girî. Wextê wextê Pêxember sallallahu aleyh wesellem ewê rakirî ev biçîke, sehkirê Xwedê Teala singê wê tijî şîr kir. Singê wê tijî şîr kir, ewî biçîkî jî têr xwar û Pêxemberî jî sallallahu aleyh ve sellem têr xwar û wê şevê gotî ew şev xweştirîn şev bû bo me şinî em têr nivistîn. Gotî sehkemê spêdê radibim çim seh biznek me hebû li gel me, gotî sehkemê gihanê tu tijî şîrên min dot û me her duka min û zelamê xwe vexwar, gotî sehkemê em me dest bi rêkê kir, Gotî her wekû ne ew kerel gel, her wekû hespek e. Gotî berî karwanî çû. Gotî yekser min gote zelamê xwe, Xwedê ev e bereketa vî biçîkî ye. Xwedê Teala ev berekete ê xiste di mala. Heke te dît halê me çi bû. Ev biçîke çawa me înan, Xwedê Teala halê me guhart. Wez'ê me hate guhartin. Wişnî çîte di Benî Se'ed û li wêrê Teqrîb Pêxember eleyhîsselatu wesselam çend saleka li gel wan hatimênîtin. Wextê Helîmeti Se'dîye di sehketê ew biçîkê li gel şivanê wan yê çend pezê wan ê diben yê tihêne ve xelkê gundî xirekê sehkenê pezê wan yê têre guhanê wan tijî şîr in yê di gundî xirekê çinîne. Vêca hemiya digote şivanê xwe ê ma hîn nabînin şivanê di wê malê çinekî ne jî wela em hemiyê li gelek em hemiyê li nefsa cihî. Ez jî em jî nizanîn sihbe çi ye. Vêca her Helîmetus-Se'dîye wisa digotî ev mirove ev biçîke sirrekî heye li gel vê biçîkî. Lewa çavê xwe gelek daye. Ja yek ji wan tişta mirov zanît gelek cara hindek cara mirov hindek hilbijartina bo xwe di jiyana xwe de diketin. Hindek rêka bo xwe digirîtin. Û Xwedê Teala te hindî rêkek bo te êxiste ber singê te. Cem çi mewzû'ê şûlî bî, çi mewzû'ê medresê bî, çi mewzû'ê zewacê bî, gelek şûlê di dinyayê de kevne ber singê mirovî. Lewa daîmen mirovî ew hilbijartina Xwedê Teala bo mirovî geleka xweştir bît û mirovî qenaet pê hebît illa Rebbil Alemîn ew tiştê baş bo mirovî dê jê girît. Sehkê ew jinik hemî hatin, Pêxember eleyhîsselatu wesselam ew biçîk bû, hemiya, digote hemiya Yanî Amînayê deyka wî hêvî ji hemiya dikir kesê nedibir. Helîma Se'dîye ji mecbûrî çiku çip lep neketin, bir. Bereketa wî dît. Yanî gelek cara em hindek hilbijartina di jiyana xwe de dikeyn, yanî sehkê. Lewa jî êk ji wan tişta wê di Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bo me danandî Salatul Îstîxara. Yanî mirov daxwaza harîkariyê ji Xwedê Teala bike di her şolekê te biznizek kir, Dê mala xwe bar key, dê jinekê înî, dê biznizekê ka te çi tiştî di dinyayê de heye, çi tiştê kevte di rêka te de, selatul îstîxare bike û daxwazê ji Xwedê Teala bike ku wê bo te hilbijêrît, ew ê di xêra te de di dinyayê de û di qiyametê de. Eger tiştek ez gelek hejê jî bikem û bi lep min destê min ve nehat, bizanim xêra min a tê de lewa Xwedê Teala bi lep min neêxistiye. Heta mirinê gelî xişk û bira. Gelek cara dibînî gencek hêşta yê gence û yê serxwe ye û ewê dî û Xwedê Teala wesa hez ketin bete ber rehma xwe. Bo me wek însan îhtîmal e em xem dikevîn, em qehr bes divêt ew tiştî li bîra me bît. Xem û qehr dê her hebîtin. Yanî însanek tu li gel ber çavê te mezin bûyî û êkser Xwedê Teala betin yanî ya bi zehmet e ne ya bi san e bes Mirovî li bîra mirovî bît. Ew hilbijartina Xwedê Teala kirî baştirîn hilbijartin e. Tîmale di vî wextî de, wextê ev mirove çîte ber dilovaniya Xwedê Teala baştirîn wext e ku misteheqî rehma Xwedê Teala bît. An îhtîmal heye gunehbar e, baştirîn wextê biçît gunehê xwe zêdetir neket. Ezaba xwe dijwartir lê neket. Lewa hemî gava me ew îman hebît ku ew helbijartina Xwedê Teala bo me diketin, baştirîn helbijartin e. Wekî Helîmeti Se'dî ye. Baştirîn helbijartin bo Xwedê Teala bo wê kirê. Yek ji wan ehdata ye ewê di jiyana pêxemberî de, di biçîkatî de çêbûy. Her wisa hadîseka dîtir di wî wextî de û li wî cihî de bo pêxemberî eleyhîsselatu wesselam çêdibît. Ku dibêne hadîse şeqqi sedr ku singê pêxemberî eleyhîsselatu wesselam du melaîket dihêne xwarê. Pêxember eleyhîsselatu wesselam rîwayete vê hedîs bijît ez biçîk bûm gotî li wan dira li gel xişk û birayet xwe evê çîrî evê çîr pêk vet vedixwar ji Helîmetu Se'dîye gotî me li wêrê yarî dikirin pişt xanî gotî ma beynekê sehkê min wekî du zelama hatin gotî ez li erdî dam singê min vekir dilê min îna der tiştek jê îna der û tastek bi rex vebû amanek Dilê min kire tê de paqij kir û careka dî zivirande ve tê de. Ew biçik hemî gelek tirsiyan. Çûne ve dev Helîmeti Se'dîye. Gotê û babê xwe gotê bigihên bigihên birayê me evê Qureşî mir. Heta deybab hatîn ew rabû ve hate ve. Vica gotî hal û madde ev ve ne. Îna ekser Helîmetu Se'dîye û zalamê xwe tirsiyan, gotî eve we diyar e ecne ne, wekî em daymen basî her tiştekê bi serê me de çêdibît eve ecne ne, eve sihir e, eve niza çi tişt e. Ha, ed wî wextî de jî hemî xwe di cahiliyetê de jî ev sihbete hebûn. Ha, xwe sehkê ne bes nav bisulman de, xeyrî bisulmana de jî ev tiştê yê hey. Bes însanê yanî aqil zivrîn te ve hindek tiştê didîtin. Muhim ewan ew hizir kir. Îna gotî baştirîn tişt em zivrîne ve Vî biçîkî mal baboy. Teb'en wextî zivirandiye ve berî hingê her ma Amînayê ve gotî bihêla sala kadî jî li def min, tu zanî cewê me kihê yê çawa ye, mîn te li def min çiku bereketa wî dît. Ca wextî birî ew hadîse çêbûy hez kir bi zivirîn te ve. Ca ew zalamê xwe hatin da bi zivirîne ve. Teb'en Enes Yekî ji wan kesa bû ew ê di xizmeta pêxemberî dikir. Gotî min şîna yanî çawa nîke wextê emeliyata dikin û singê mirovî vedikin. Gotî şîna ew ê şeqê min dît li singê pêxemberî sallallahu aleyh weselem. Çunku gelek car pêxemberî wextê diviya serê xwe bişotan ew ê dî ew ê di xizmeta wî dikir nêzîkî wî bûn hindek tiştê wî dîtin. Ca yekî ji wan ewî Enesî digotî min ew cihê wê şeqê ew wextê goşt jê vedibîtin û digihte êk Gotî min dît. Eve jî nîşanek e ku Xwedê Teala ew xelkê wêrê bizanin ku ev mirove ferq e. Şûlekê hey, xizmetek hey, kiz dê karekî Xwedê Teala bê ketiyê hazir ket. Yanî wextê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dihêtin û dibêjit ez pêxemberê Xwedê Teala me, eger pîçekê pişt û pişt bizivirin, lewa geleka îman zîb pêxemberî îne aleyhi selatu weselam. Boçî çi ku ew tiştê di berî hingê çêbûyn delaleta hindê da ku ev mirove yê ferq e. Fi'len Xwedê Teala şûlekê vî mirovî heye lewa yê van tişta diketin. Îca êkî ji wan ew hadîse ye. Yanî kêrûbin muhim zivirande ve dev deyka wî. Wextê zivirandiye ve dev deyka wî man yanî got hindek hêcet înane der deykê qanî ne gotî baba min wextê hewe zivirandiye ve hindî ez mame bi hewe ve Hewe hîle li min dikir bes da li gel hewe bizivirîn me ve nîke illa dibêjine min çi çêbûn mecbûr bûn wela hal û madê kurê te ah eve ne. Gotî yanî hîn tirsin emelek lê bihêtin gotî erê wela em mecber hinde. Gotî da bo hewe bêjim gotî wextê Xwedê Teala ev biçîke day gotî ronahiyekî ji min derket gotî heta Şamê heta Şamê ronahiya wî veda gotî ez zanim Xwedê Teala karekê vî biçîkî heye. Ke ema bihêlin û hin herin bi xêr biçin. Lewa yanî heke tu bihî sehkeyê ew hadîsê çêbûn bo Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam hemî nîşana hindê dikin ku Xwedê Teala evî Pêxemberî yê hazir ketin bo hindek şewla, bo hindek kara ku pê bihêne kirinê. Lewa hêşta ji biçîkatî hindek tiştê mehsûs ku însan bibînît wekî ew hadîse dişeqil sedir, ew bereketa diêxtin wê malê de. Wextê bihêtin bêjîtin ez pêxember im, ev mirovêt ev tişte dîtîn, dê hesaba xwe ken, ew biçîkê dî wekî vî nebûn. Deyk dê bêjît wextê boy bûna wî wekî biçîkê dî nebû. Helîmetu's-Se'dîye û ew gund dê ew tiştê çêbûy hêr dê dûn lewa hindek tiştêt mehsûs. Yanî ku ew tiştê em teamilê li gel keyn maddiyat Xwedê Teala xwe ew jî hazir kirin bo xelkî da îmanê bînin. Evêt îman neînayn axleba ne mewzû bawerî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bes kibir bû. Çawe ji vê binemalê dê pêxemberek derkevît, dişmena derkevît. Sîra bû ser mezinatiyek wekî nîke hemî wexta da. Kî dê mezinê hemiya bîtin. Xelkê ku dû dikujîtin da da bigihne mensibêt mezin. Plana bo ê ku dû danin da bigihne pilêt mezin û kes berî wan nebît ew li cihê şemiya bilindtir bît. Hingê jî ew bû yanî heta ew dî hindekê Qureyşî gotî gotî em û Benî Haşim wekî du hespêt sîbaqê bûn. Gotî nîke ew bêjin me pêxemberekî ji nav me de derket em dê çi bêjînê? Wellahî em îmanê pê nayîn wekî Utbey û wekî Ebû Cehlî wan û evan mirova. Lewa gelî xişk û bira dizanî bes nediviya îtîrafê hindeka jî çi ku mezinêt wan îmanê pêxemberî neîna sallallahu aleyhi ve sellem ewan jî tebîeta qebelî û eşairî wekî heta nîke ya gelek cara bere xedê mezinêt qebîlekê an eşîretekê an binemalekê heke bi tîcahekî çûn tivêt ew binemal xir dîv da biçîtin. Yanî xwe heke êkî bi dilê wî jî nebît mecbûr bîtin. Wekî mala xwe li dîv wê rêkê da biçîtin. Aha eve eve bûn mane pitirtir xelk îmanê pêxemberî neînît eleyhî selatu weselam. Heger hind delîl înandin Xwedê Teala xwe yêt maddî jî ku xelk bibînîtin da îmanê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bînî. Li gel hindê di emrê şeş saliyê de deyka pêxemberî aleyhî selatu weselam çîte ber rehma Xwedê Teala dimirîtin, wefat bît. Ebû Ebdulmuttalib babê bapîrê pêxemberî çavdêriya neviyê xwe diketin. Teben Ebdulmuttalib yek ji mezinêt Qureyşiya bû û qedr û qîmeta xwe gelek di nav xelkî de hebû û daîmen cihê wî kurêt wî rex û dewrêt wî daîmen cihê wî yê melûm bû. Xwe êkî cur'et nedikir biçîti ser cihê wî rîng texarê illa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Û daîmen mamêt wî hewl dida ku wî ji wî cihî raken yê biçîk bû êşta heşt salî yanî şeşê heta heştê. Daîmen bapîrê babê wan bila bît bapîrê Pêxember digotî bihêlin evî mirovî evî biçîkî Xwedê Teala illa şûlekê mezin yê vî biçîkî hey. Muhim heşt salî yê bapîrê wî jî dimirîtin. Û çîte def mamê xwe Ebû Talib. Teben ew jî bi wesiyetekê ji def Ebû Talib, Ebdulmuttalibî dibînîtin Ebû Talib. Me'l ilm Ebû Talib ji birayê xwe yê hemiya wez'ê wî yê naziktir bû. Bes qebîl kir ku çîte def çi ku yê bi rehimtir bû, gotî dê çêtir rehmê bi neviyê min bibetin. Çû li gel eyalê Ebû Talibî, Pêxember eleyhîsselatu wesselam, mal wêrê heta mezin bûy. Eger em bihên sehkênî gelê xişkbira, ev biçîke bi nazdarî mezin nebû. Ev biçîke berexedê ji cihekî heta cihekî. Gelek cara em, ya derseke em bo xwe jê wergirît, em eyalê xwe zêde nazdar nekeyn. Ji hedî neborînîn. We lê bikeyn kêr xwe bên, çiku wek deybab ne bes wezîfetê me û karê me em xwarinê û vexwarinê bideyne eyalê xwe û parêzîn. Wezîfeta me û karê me ew e em we lê bikeyn kêr vê jiyanê bihêtin, bişêt xwe bi xwedan biket. Evrûke yanî beşer çend li ser riyê erdî ye? Nêzîkî heşt bilyûnan e. Heşt milyar beşer yê ser riyê erdî. Yanî herêkê ji me yê şerî li gel heşt milyara dike da rizqê xwe peyda bike, da xwe bi xwedan biketin, da sebebê jiyanê bo xwe peyda biketin. Divêt ez wel kiç û kurêt xwe bikim ku bişên xwe bi xwedan ken, bişên xwe bi par çi ku ez hemî wexta bi wanê sax nabim. Dey babêt me bo me neman. Dey babêt wan jî bo wana namînê. Û ew jî da bizanin çawa eyalê xwe fêl biken, xwe li ber xweşî û nexweşiyê di vê jiyanê bigirin. Lewa sehkê Pêxember eleyhî selatû weselam piwane derseke bo me ku em jî eyalê xwe fêl bikin hêşta biçîk çawe bi kêr xwe bihêt û bi kêr jiyana xwe bihêt, nazdariyê zêde li gel nekeyn ku ji hedî derbas bikeyn. Lewa sehkê gelek weş me hêşta eyalê me yê biçîk sehkêrê çi siyare divêt berexedê yê Emrîkî dibêjte wî divêt tu an dê du hezara sê hezara siyareka bê ser û ber bû kirî. Eyalêt me heke siyareka geleka biha nebîtin û modeleke wesa nebîtin ku nav hevalêt xwe de bixwe keşxeyê pê biketin. Em we lê dikeyn ku fêl xirab keyn. Yanî em dey wek deybab, rast e tu heş kurê xwe dikey, tu heş kiça xwe dikey bes divê şûlê te, karê te wek deybab tu wî biçîkî bi terbiyet bêxî. We lê bikey kêr jiyana xwe bihêt, xwe li ber jiyana xwe ragirîtin. Besîttirîn tişt min got yanî ew mewzû, mewzûê zewacê, sehkê deybab. Hindek cara dê bêjît min nan nîne bixwim. Bes wextê tête mewzûê zewacê îhtîmalê sedhezara jî li wê dawetê bidetin, qa'a dê girîtin û niza dê çi tişta ketin. Me'l ilm heke bo xêrekî bît, feqîrekî bît îhtîmale hezar dolara nedet. Bes bo hindê ê muste'id e 50 hezara, 60 hezara, 70 hezara mesref bike ser hindek tiştê di bême'na gelek. Û îhtîmale guneh û me'siyet jî têda bît. Wezîfeta me wek deybab em eyalê xwe perwerde bikin kêr wê jiyanê bêm şên jiyana xwe pirêve bibin. Lewa gelek gelek kafer e. Însan tu wî tiştî de têbigihît baş. Her hosa Pêxember eleyhî selatû weselam tu wî emrî de şivanetî jî kir. Yanî gehişte emrekî 14 15 salî li wî emrî Pêxemberî eleyhî selatû weselam şivanetî jî kir. Lewa çi şûl eyb nîne tu bikey û mirov ji biçîkatî eyalê xwe fêlî şûlî biketin geleka fere û giring e. Û mirov teamilê li gel eyalê xwe biket wextê digihne emrekî wek mirovekî zelam an kiça xwe wek jinkekê madem gehişte emrekî yanî heke însan gehişte wî emrî bilûx ku em di şer'î de dibêjinê li vêrê meselen kur bigihte hindê ku Yanî şehwet tê de bi gerhîtin, jinekê bigihte wê merhelê ku xînê bibînîtin, ev e xilas bo jin û ev e bo zelam. Tu vê teamula min li gel wî ferq bibîtin. Yanî berê xedê Xwedê Teala wextê ew emir dana ku bo bilûxê, ehkam hemî ser wî tetbîq bin. Yanî heke nivêj neket, nivêj ser wî ferz e şûrê wê ve, heger her guneheka biket ka çi ehkam hene, dê bi derheqê wî de hête kirinê, gunehêt wî dê ser wî hêne nivêsîn, xêrêt wî dê bo wî hêne nivêsîn. Divêt ez fêl kem ji wî emrî. Em eyalê me dê bîte 25 û 30 sal jî hêjta dibêjin bihêle biçîk e. Bihêle biçîk e. Tu nahêlî ew biçîk mezin bît. Divêt tu wes teamula te li gel wî biçîkî we lê bikey mezin bibîtin. Lewa jî tu sehkê meselen îhtîmal e li emrê me û evê di berî me Yanî em ê dibûyîne 14, 15 sal me hemî new'ê çûla dikirin, me harî deybabê xwe dikirin ku rizqê xwe û zehmeta xwe û ev dê ku deybaba îhtîmal çiyan me bi xwe dan kir. Bes diviya em fêl bibîn çawa xwe bi xwe dan kir. Lewa me hemî new'ê çûla dikir. Em yanî wel me dihat her yekê li 15 saliyê, 16 saliyê çiya malekê bi xwe dan kir. Û gelek aş me deybabê me li wî emrî emrê wan 13 û 14 û 15 sal Jinit înan û şît kirin û aîla xwe bi reîsê aîle û aîla xwe bi rê ve dibir. Evrûke biçîkî dê gihte 25 salî û sê saliyê jî bawerî bi xwe nîne malekê bi xwe dam dike. Çunku we lê nehatiye ku fi'len ev biçîke bîte zelam. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li 14 saliyê 15 saliyê dît şerm e di mala mamê xwe de û yêtîm e jî. Korîn te xarê wesa êkser çû şivanetî kir. Hindek derhemit danê. Ela qerarît yanî hindek derhemit danê bo şivanetî. Bi eybî nedidît. Nedidît eve dê qîmeta wî kêm ketin. Aha bi wê qedrî bi wê qîmetê. Li gel hindê li wextê di wî emrî de wextê şivanetî dikir Pêxemberî eleyhî selatû weselam gotî du cara di emrê xwe de. Biçîkatiya xwe de gotî hememtu bi emrî sû gotî wekî biçîkekî gotî min gote şivanê li gel xwe tu dê evrûke li ber pezê min bî ez da biçim ez jî wekî va cihêla biçim ez jî dawetekê bo xwe hinde keyfê û zewqî bikim gotî bila dev pezê wî bû ew jî çû gotî ez çûm gehiştime rex û dewrê ti Mekkeyê sehkemê qerebalxe li ber malekê. Gotê min gotê eve çi ye? Gotî filan kesî jina înan dê evrûke daweta wî ye. Gotê min gotî êh dê bixwe li vêrê keyfê ke. Gotê hema li wêrê min hindî ez xew çûm. Gotê ez hingê rabûm tava dijwar ya spêdê wextê dijwar bî tav gotê ez rabûm me ve sehkê me çi tişt nemaye ez zivirî me ve. Gotî gotî ha min gotî wela hal û madde ev e. Ne careka dî jî gotî her min gotî hevalê xwe çûm nefsa tiştî. Tî min zanî Xwedê Teala nevêt ez ve. Gotî piştîngê min tûbe kir. Min gotî ev tişte şikla ve bikêr min nahêtin. Berxedê ismeta Xwedê Teala yanî êk. Pêxember eleyhî selatû weselam wekî min û te bû. Şehwet hebû. Ewî jî zewq hebû. Ewî jî diviya tişta biket. Bes Xwedê Teala men'a wî dikir. Yanî Xwedê Teala ev mirove muheyye dikir, hazir dikir, amade dikir bo hindek şûlê gelekê mezin. Lewa men'a wî weke wekî min ewî ez û tu jî divêt îmana me men'a me bike tij xeletiyê û gunehê û me'siyetê. Hel hemî erda tu wextê pêxemberî de jî hebû. Bes pêxember eleyhî selatû weselam sekî Xwedê Teala ew tişt kirine çunku hêjta wehyî nehatibû, hêjta Quran nebû, hêjta çi tişt nebû, Xwedê Teala ew parast. Evrûke me Qurana hey, me sunneta pêxemberî sallallahu eleyhî weselem ya hey, me ew tiştê ulemaêt me yêt heyn, ew tiştê başî û xêrî hemiyêt bû me vewjartîn û yê diyar kirîn. Eger em çi nekeynî jiyana pêxemberî eleyhî selatû weselam wextê em dixînîn û baş hizra xwe di van tişta de bikeyn û çi menfîet jê bikeyn. Kafî nîne tu bes sîretê bixînî. Bes divêt ez sehkemê çi ders û şîret û îbret tê de hene. Ez çi mifa bo xweş jiyana vî mirovî evê guhurînê xiste jiyanê de xirekê, dinyayê de xirekê de. Ku evrûke xir ev herba tête kirinê di nav welatê di bisilmana de. Xir ji ber hindê ne çiku nevêt bisilman serê xwe rakeneve. Nevêt hişyar bineve. Çiku zanê eger rabûn û hişyar bineve Ev dîne tebîetê wî yê wesa ye, hemî erda digirît. Wextê xelkê rehma wî û edaleta wî dît, çawa di wextê Umerî de şerq û xerbê dinyayê girtin, ah dê di vî wextî de jî welê hêt. Lewa nevêt, çiku heke ser ket, evêt meslehetê di xwe evrû ket parêzin, ew ê wê herbê li gel îslamê dikin. Çiku nevêt îslam rabîtin. Heke zanin xelkê feqîr û hejar li hemî dinyayê, ger rehma wî û edaleta wî dît dê kevne di ber. Hîvî û umêdêt me ew in Xwedê Teala me dînê me de bigihînîtin. Me qîmet û qedrê di vî pêxemberê xweştivî bigihînîtin. Rebbil Alemîn wel me biket îmanê ti jî dilê me biketin berê me bidete rêka rast. Aqulu qewlî hâzâ ve estagfirullaha lî ve lekum festagfiruh feya fewzel mustagfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أشهد أكبر. أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا أشهد أن رسول محمدًا رسول الله حي على الصلاة. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر، لا الله أكبر. إله إلا الله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا استووا استقيموا تراصوا اعتدلوا straighten the line fill in the gaps. صفت خراس كان رحمة الوبدي بوتوه. أعوذ بالله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآواه ووجدك ضالا فهداه ووجدك عائلا فأغناه. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Allahümme entes selam ve minkes selam. Tebarekte ve tealeyte ya zel celali vel azameti vel ikram. Xwedê Teala inşallah taat û îbadetê te qebîl ket, mizgefta xwe ji bîr neke, Rabbil Alemin bereketê pêxte mal û ailê te. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family.